Elvar, þá það risa stóri. Þið gerast ekki mikið stærri heldur en leikunum sem fer fram í þessari höll hérna annað kvöld á móti Ungverjalandi. Hvernig tilfinningin svona farandi inn í þetta? Við erum búin að bíða lengi eftir þessu, bara eiginlega frá því að þessi undankeppni byrjaði. Við kláruðum fyrsta leikinn við og vissum að við værum alltaf að fara í stóran leik hérna. Þannig að við erum búin að bíða lengi eftir þessu og undirbúningurinn er búin að vera flottur. Við erum búin að fá góða daga saman, þannig að við komum gríðarlega einbeittir í þetta verkefni held ég. Hvað það er engin hanga með ungverska liðinu. Þeir eru samt sem áður með gífurlega hæfileikaríkt lið sem mikið til spilar í Ungverjalandi en einhverjum sem spila annars staðar, einhverjum 2-3. Hvað þarf Ísland að varast til þess að ná í sigur hérna morgun? Þeir eru náttúrulega að koma inn líka með Bandaríkjamann sem ég kom með vegabréf frá þeim sem gefið þeim svolítið öðruvísi víti í dag. Ég held að það sé stór maður, þannig að þeir fá þá viðbót í staðinn fyrir að hanga en þeir eru bara með hörkulið þótt að þeir séu menn sem eru að spila í Ungverjalandi, menn það er hörkudeild og margir bara mjög hæfileikaríkir leikmenn sem við þurfum að leggja allt á okkur til að geta stoppað, þannig að við þurfum að eiga bara nánast fullkominn leik til að geta unnið hérna á útivelli. Ísland á útivelli, tökum bara síðasta glugga, tapið fyrir Ítalíu heima en vinnur svo á útivelli, eru góðir í Georgíu á útivelli. Ég meina þetta lið hefur sýnt að þetta unnið leiki á útivelli. Algjörlega, og töpum móti Tyrklandi í þessari undankeppni á Bösser, á útivelli. Ég gleymdi honum. Já, þannig að upp á síðkastið höfum við verið góður útivelli. Ég veit ekki hvort það hafi eitthvað með bara kemistri að gera í hópnum. Við fáum vera mikið saman og náum að binda okkur vel saman. Við eyðum fárlega miklum tíma hérna allir og bara erum allir að smetla mjög vel sín lið, þannig að það hjálpar okkur klárlega bara svona fyrir undirbúninginn. Þannig að það er ekkert verra fyrir okkur að spila útileiki held ég. Bara upp á svona að ná bara almennum fókus í staðinn fyrir að vera heima og allir einhvern veginn á sínum stað og koma svo bara með æfingar. Þannig að það er ekki fínt að byrja bara allir saman úti og ná að þjappa hópinn strax. Kærar þakkir Elvar og gangi ykkur vel annað kvöld. Takk að þér.